God have mercy upon us. Ee. Gamɛ la lar kiɛ ci na rɔ ŋiɛc a duɔr ga. Nuɛrɛ ga ŋuic kɔr ŋiɛc mi jiɛk ɔ ga. Kɔn ci kɔr ŋiɛc koth ram bi graduate a kɛn a kuɛn. Ma ci graduation du ben nɔ ni thur ni kum ca kɛ nɛn. Thiec a nhiam a thiec kɛ jɛ nɔ ca kuɛn. Mi kin kuɛn ci nɛn. Ɛ jɛn a ba lan ɛ jɛ mɛ cɛn graduation du ɛ jɛn a ba lan ɛ jɛ nɛy diaal. Ɛ jɛn ɔ ci duel gɔɔt du thuk ku kuɛn. Ci ruun bi lat cu jek bi ciek bi cu rɔm ci ɛ kɛn bi kam mi lat ɔ. Dee raan lɛl a lɔŋ ga. Cuɔcɛ mɛ mi ci bi raathin ci dee rɛn ɛ cuɔcɛ dɔŋ kɛ mɛc kɛn diaal a. Dee raan lɛl a lɔŋ ga cua na näk ga. La liŋ nɔ mi wee tëë cä kuën bi wä la̱a̱n jɛn. Cɛ bi diɛɛr mɛ go̱o̱l lat. Cɛ rɔ bi jut ɛlɔ̱ŋ cɛ rɔ bi kok thilɛ mi bä rɔ jut kɛ jɛ cäŋ ca jɛ a lo̱k ɛ gua̱a̱r lat cäŋ cɛ pek cɛ bi diɛɛr ko̱o̱. Thilɛ mi cuucɛ mi diɛɛr ɛ kui̱dä. A lo̱o̱ gua̱l a go̱o̱r kä nɔ bi lat cu go̱o̱r lam mi ci baak. Mi go̱o̱r lat ɛ lo̱o̱ pek dɛ mɔ dɛl lat ɔ ko̱o̱t tëë ciek ko̱o̱t tëë gɔl. Kä dɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ ci ciek dee dap kɛ mi kɔn kuɛn ci kɔn jɛŋ bɛ lat cu go̱r lo̱ tëë gaat rɔma. Ɛ lo̱ jek ɛ bɛc dɛ. Jesus is Lord. Mɛ rɛwdɛ la liŋ nɔ mi wëë yio̱w ɛ kɛpnɛ. Ɛ bɛ lat jek. Bɛ mɛn nyiet cɛ kuɛn bi nhɔk cɛ kuɛn bi go̱r bɛ go̱r ɣöö camɛ yio̱k kä ruak bɛ cuɔm yio̱n ɛ ŋic. Ga pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ ga. Mɔ cä wee guɛɛ jɛ ɛn tɛɛ ric ɛmɛ. Ga cɛ kuën dee nhɔk la thuɔ̱k ga. Wa ni wä la ka pɛl kɛn ɔ. Ɛ kɛ la kuën kɛ mɛn ɛ tekɛ duel gɔrä. Ok, thuɔ̱k jɛ nɛn. Ti dee bɔ ci ka generation ti go̱l ta̱a̱ i̱ wal ci jɛn ta̱a̱ tɛɛkä. Run ti kɛ run ti kɔn cikɛ tëë dɛɛk gɔaa ɛ ni bat ɛn tɛ dee mi tɔɔt wec thi̱n nɔmɔ ni la thuɔ̱k. Ŋut ɛ di̱i̱t ma lorä kä gɔaa ko̱ dee lat jɛ nɛnä. Kɔn mɛ dee kɔn a tëëk gɔaa kä kuën. Ɛmɛ kuën raan ca kuën kɛ yio̱o̱kɛ kɛn ɣɔ̱kɛ kɛ ɣɔ̱k cie manä kɛn a wat kɛ diaal ba kä thiec bi kɛn ɣɔ̱kiɛn luɔ̱ny kä kuën. Ko̱n nɔ ram a kuën ɛ jɛ la thiec kɛ. Mi ɛ nhökdɛ ɣɔ̱k kɛ gɔaa mi jɛn ci riɛt ɛ gaan cä thuɔ̱k gɔ̱a̱r gaa kuak kuën gɔaa. Mi cɛ luaŋ go̱o̱r ɣɔ̱k a kuën. But mi cɛ wee a luaŋ gaa a luaŋ gaa. A la lɔcdɛ nɛmɛ bɛcɛ ci jɛn cuc naan tekɛ Gambɛl kɛ romdiɛn. Rɔm kɛ ciekdɛ kä rɔm kɛ puɔ̱nydɛ. Kɛn nɛy diaal ci kuɛn tekɛ duel gɔɔr ci kɛn cuc naan romdiɛn ɛ Gambɛl. Ɛ nyɔk ɛ jɛ la wiat tëë go̱o̱k ɛ di̱i̱t ti raar run diaal cɛ lat jek. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni lat lam mi ci baat mi go̱o̱r ɣöö bi rɔm a luäŋ. Mi tëë ciek kä tëë gaat. Bɛ cu go̱o̱r ɛ lo̱ pekdɛ mi lätdä. Ti diaal ɛ kɔn i̱ cɛ kuën bi nhɔk ɛ bɛ yo̱o̱ ŋic thilɛ kɛ luɔt gaa. Thil ram ci bi kuën kuën ɛ duŋ tɔ̱. Cäŋ dee raan wee lo̱k ɛ jɛ bä wä kuën cäŋ wee kuën cɛ dik. La raan ɛ kuën kɛ la lɔc raan a go̱o̱r. Pal nä kiɛ ti diaal ɛ kɔn pal ɛ raan mekdɛ. Ɛ nyɔk ciek raan ci lɔcda tɛth mi thɛm lät cɔwdɛ jɛ kɛ jɛ cäŋ rɔm jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ga pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ ga nuäärä. Pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ. Dhɔl guɔ̱dɛ duɔ̱ɔ̱r wunä. Jɛn ɣöö ram murɛ jak kuën tëë duël gɔ̱rä ba guth bi ŋuɛ̈n man pi lɛɛr.